We ca kek leec, we ca kek muɔ̈th, ɣɛn Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Kënë ajuɛɛr de piööc thoŋ Jiëŋ wäär ya lueel në AG Digital Communications. Ee kë ya looi baai në thaŋdiɛn ca yök ke ya dhil them na nɔŋ kë thiin wën ŋiɛc. Ku ye kë ŋiɛc lëu ba la piööc ya ke ba ya juɛk yïn, ee kën kënë en ke ke tɔ̈ në ye köölë. Kë ben wɔ jam thïn ë biään de buŋ en gäär në mɛn ye cɔl ɣän ye Jiëŋ ke cieŋ thïn, ku ɣööt aye cɔl rin në baai baŋë kɔckë ke wääc, kënë tïn kɔ̈k ke caal thïn. Kë ba looi në ye köölë ë ɣön thiin ye cɔl Kunuk. Kunuk ë ɣön tɔ̈ kënë acï ɣön dït, ku cï luak, ku jɔl aa jöŋ ke guur, yen ë käŋ tɔ̈u thïn cï keek yïk, kënë ɣön thiin yen ë cï tuɔl në mɛn yen ë cɔl Malbɛk, ke ka ye jäl lɔ yïk baai thok, yen ka yen ë thät thïn në thɛɛr kɔ̈k, ku yen ka yen, na cï looi ca piɛth ya, ke ka lëu ben kɔc kɔ̈k rëër thïn të tɔ̈ ɣɔ̈k luaak. Ë ɣönë aye cɔl Kunuk. Ku yen ka bän jam në ka tɔ̈ ë go meth ago nyic. En këlë. Kunuk. Kunuk. Kunuk ë ya ɣön thiin koor cï yïk në thɛɛr kɔ̈k, ke ka ye tɔ̈ ke cï yen cök adasir. Ku na adasir ë ka cï lëu bï buth, naŋ kɔc kɔ̈k ka yïk buth. Ku na cï buth, ë ka naŋ ye kakë. Ku yen acie thok naŋ gɛɛr, acie ya ɣön dït awäi, ë ya ɣön thiin koor, ë yïk koor. Ë ya nɔn yen nɔm ku buth cök piny, ku yen ë thok bɛ̈ɛ̈r arëët, acie thok lɔ kolol cï ɣön dïït ëya. Aye cɔl Kunuk paan Bor, tïn wɔ ke caal thïn. Kunuk anaŋ ye thok, kënë yen ke ɣöt thok. Ɣöt thok. Aweer, adheer, aweer, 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 aweer ë tök. Aweer aye ka juëc. Adheer ku adheer kek aa ka juëc. Yen ɣön thiin ku cï buth ka ye löm ku tom kɔ̈u në ɣän thii ke tɔ̈ ke ɣɔ̈r, ago ke yen ya cɔ ye të wën naŋ ca leer. Ɣöt nɔm. Ɣöt ku cï yïk ye ɣön thiin ë cɔl Kunuk ë dɛɛr nɔm nhial. Nïn nɔm. Na bär bei ɣɔn ɣöör, ku bär bei të thiin ye nhethë, ya ɣöt thok piny aye cɔl nïn nɔm, të ɣɔn yen, na ye diäär ka ye, adiäär ka kok bï rëër thïn arëët, aye cɔl nïn nɔm. Nïn nɔm, kaam thiin yïn jäl nheth bei ɣöt thok piny të cï ɣɛ̈roc nyuɔ̈th, aye cɔl nïn nɔm. Ayɔk. Ayɔk, anaŋ të yen nɔn yen thar bɛ̈ɛ̈r të cïn ɣöt jäl yïk, ke yen ëtën kënë në tueny deŋ thɛɛr kɔ̈k aye raan ayen kum thïn. Aye kɔc kɔ̈k aye ke cɔl ayal, ku cɔl kɔc kɔ̈k cɔl ke ayɔk. Ayɔk. Pany. Pany ë yen kë cï jäl buth, yen ke tɔ̈ ke pany. Aye buth tiɔp, ka cï buth në kur, ke yen, yen ke pany. Pany. Thiik. Thiik. Thiik të naŋ kɔc wën ke nyic en, ke ɣöt wäär ë ɣöt ë naŋ ë thok. Ku kë yen ë jäl thiëëk aye cuic ë thɛɛr kɔ̈k ke ye tim, wäär ë bï tuɔl ke ye looi ke ye baap, ku në thɛɛr kɔ̈k aye looi ke athïn, athïn ë nɔn cï löm ku cï par, ku yïn ë kɔ̈u tim, të yen ɣön wën cïn këriëëc thïn, ku na ye thiik ka löm ku ye tim ke dhil keek tim wën tɔ̈ ke tim rer, ke ku kuëtke, löm naai ku kuër keek. Ke kën kënë ayen ɣöt thiëëk thok ku jɔl guur, ë cɔl thiik. Yen ke kundu ke kënë, ku raan ë piëë wek tënë Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u në AG Digital Communications, we ca kek leec.